Malaysiar modde ehón 20-35 cán family góttu nela di félaiye, ehón raitor 1 baijje. Mosiyot yián agagura aibó Malaysia agagura. Malaysiar modde notun gorí aré 200 foijjonto añára Rohingyar maincóre de asé héndilla tarár nizor górottú bair gorí diyé. Toi manúic inore kiyólla bair gorí diyé, ar ítarare bair gorí di hoçé foóñsa diyé, yiánoré aijja añára ekka gorí tadaruk gorí saiyum. Toi zinnín 200 foijjonto manúic héndilla tarár nizor górottú bair gorí diyé. Toi manúic iín bair gorí diyé de Pinangor ekkán zaga, ziyánor nam óilde Kolomuda hoiyaré. Toi híyanottú de asé 200 foijjonto manúic de asé tarare héndilla family só de asé bair gorí diyé e decór maincé. Toi bair gorí diyé de moksód óilde, toi zaga híyanor zennúa dhoóñr manúic asé, toi ibár torfóttu ekkuare detail or sáte buzái diyé. Toi añára abottú de asé manúic íbaye ki hoódde, inore ekka gorí fúni sai, toi baade aññí Rohingya zubanot buzái diyum. Toi ar hítarare mumikká hoikká loi giyé de ki goródde yiánoré yó aññí ekkuare cúndor gorí buzái diyum. Tuan-tuan sebenarnya bukan melakukan satu kesalahan. Bukan melakukan satu kesalahan, jenayah ke apa ke, tak ada. Sekarang ni sebenarnya tuan-tuan berpindah daripada Kuala Muda ke Kuala Lumpur adalah disebabkan tuan-tuan terlalu ramai di Kuala Muda. Itu saja. Dari segi jenayah apa semua tak ada. Tuan-tuan duduk sini memang tak ada masalah apa. Memang bagus. Toi zennán Kolomuda hoiyaré asé, yíanor zennúa dhoóñr manúic asé, ibár torfóttu hoiyé de, zinnín 200 foijjonto Rohingya ókkolore héndilla tarár nizor górottú bair gorí diyé. Toi iín bair gorí diyé de moksód óilde, héndilla yar age bore Kolomuda hoóde zaga híyanor modde accíl de cúde 12 family. Toi ehón thaimor mazé bore bari zaite zaite manúic héndilla 33 family ói giyói. Toi híbar torfóttu hoóde Kolomuda hoóde híyanor mazé hoóde honó Rohingya ókkole hoóde dhoóñr dhoóñr kes goijjé de no, kes janaiya goijjé de no, mane hótara ham goijjé de híyanollá tarare niyala diya zatto no, bolke dinottú dine manúic ókkol bari zargói zaga híyanor mazé Rohingya ókkol, etolla buli aré hítarare niyala diya giyé buli híbar torfóttu hoiyé. Zeçé híbar torfóttu hoiyé de yar age 12 family accíl, zeçé ehón 33 family ói giyói, zeçé notun notun gorí aré héndilla hodún osinno mane Rohingya ókkol de óite fare notun honímikkattú góille de óibo. Toi héndilla manúic hodún aiyaré de asé mane zeto hoto manúic bari zargói de hétolla buli aré. Toi e 200 manúic hínore de asé héndilla 33 family hínore Kolomuda hoóde zaga híyanottú bair gorí diyé de. Toi hítarare bair gorí diyé, raitiar thaimor mazé bair gorí diyé, baade hítarare bas loiyaré héndilla duiyán tinnán foijjonto bas loiyaré. Toi hítarare ehónor thaimor mazé Malaysiar zennán Kuala Lumpur rajdán asé, héçe zeçé UNHCR or ofis asé, toi ofisor héçe foóñsai diyé. Toi ehónor thaimor mazé manúic hín beggúlun UNHCR or ofisor baár kúle héndilla thambu mariyaré, héndilla gorí roiyé buriyaré riport ó fa giyé. Toi mumikká zaiyaré manúic hínore Malaysiar UNHCR ottú ki goríbo de, ki no goríbo de, yián aijjó ozana. Mumikká dóri se update faidde óite gile, incállah aññí de asé hínor babote update di zaiyum. Toi añára dóri se Malaysiar honó ekkán zagat así hoilé, toi meherbani gorí tuáñra oinno mikkattú héndilla family ókkol, tuáñrar area mazé, otóba notun manúic ókkol héndilla Bangladecóttu, Bormattú, toi aníbolla kucíc no goijjó, taáke tuñí cúndor gorí táki faró de héndilla adde táki no faribá, zodi se tuñí notun manúic tuáñrar górot dhake anódde óite gile. Toi meherbani gorí inottú húciyar ói tákiba, toi hefazot gorí tákiba, taáke tuñí mumikká zaiyaré musibotot no foribálla buriyaré. Malaysiar modde ehón 20-35 cán family góttu nela di félaiye, ehón raitor 1 baijje. Añáttu gúm no aiyé de ocánti aigói video banaité. Edúkku manúic nela diyé rastar hañsar modde, manúic hín hoçé zaibo? Mosiyot yián agagura aibó Malaysia agagura. Malaysiar koum ibá héndilla. Honó ekkán zagar modde zodi yián gorí kuaic faile agagura goríbo. Aijja tará nela diyé né, hailla tuáñrare nela dibo. Buijjó né? Ehón 20-35 family híne bisar di sail, hoçé hókumotor modde. Hókumote hoiyé de hoilla tuáñra kintu neli zagói, illa hoiyé. Ehón ítarattú honó zu nái, ekkán zu asé. Tuáñra 20-35 family hín UN ot zo. UN ot zaiyaré tuáñra muntu baiyó. UN e tuáñrare naki modot goríbo, naki no goríbo, tuáñra kas só. Buijjó né? Tuáñra kintu nela dile tuáñra ikká tikká zaiyaré no táikko. Buijjó né? Beggín zaiyaré, UN or muntu zaiyaré, beggín boiyó. Boiyóre baade UN ore buzó. Buijjó tuáñra ki hoiyóm? Aijja tuáñra nela diyé, hailla ar hodún nela dibo, foru ar hodún nela dibo. Toi UN e yó hoi no faribó. Tuáñra zaiyaré sóra bore UN ot zaiyaré muntu boiyóre beggíne UN ore bisar gán do. Noóile añáráre intú nizogói honó decór modde, noóile añáráre eçé táibolla tuáñra rasta gorí do. Kiyólla eçé ar honó zu nái de. UN e zodi eilla hoilé, mane ki tuáñra zeçé táiba tógoi. Eilla hoilé tuáñra zikká zai faro ikká zaiyóre táiba. Buijjó né, Allah baade kiyé nái. Buijjó né, ehón Ehón ekkán sára híyan, UN or héçe zaiyóre tuáñra muúntu boiyó. Beggín zaiba. Zeddúr family nela diyé beggín zaiba. Añár hotágan beggín share goijjó, buijjó né? Toi biyaram yián agagura óibo, Malaysia agagura. Malaysia agagura óibo, kiyólla e decítta koumi behéilla. Ekkán zaga mazé nela dile, háilla tuáñre nela dibo. Tuáñra yián, añí hoidde yián tuáñra mani loiyó. Beggín share goijjó. Bedecór resettlement or babote Malaysiar UNHCR ottu zennúa notun website launch goijjé, ibár mazé hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé dé, iín beggúnoré añí buzái diyum. Toi iín añár zuban loi hoiyúm de no, bolke UNHCR website or mazé hondilla hondilla main hotá ziín hoiyé, iínoré de asé añí buzái diyum, taáke beggúnoré buzí faribólla, zitará aijjó UNHCR or mazé bedecór interview lla no dhahá itarálla yó, ar zitará híndilla interview faiba aze bedecólla aijjó foijjonto wait gorí roiyó, toi itarálla bóliyaré ki ki hotá ókkol hoiyé dé, iín beggúnoré añí cúndor gorí buzái diyum. Montor video wa cúruttu lóti last foijjonto saá foribó. Tuñí zodi hínor babote zainto sóde tákile, montor online or mazé hodún maincé 2027 or mazé eto lak manúic loi zaibo bóle, en bóle, on bóle, hín fúniyaré meherbani gorí foro no zaigói, bolke UNHCR or torfóttu sóiyi sóiyi honin honin update ókkol der, hínor babote ki ki hotá ókkol hoór, toi iínoré fúnibálla kucíc goijjó. Online or de asé agor furan hotá ókkol fúniyaré foro no zaigói. Malaysiar UNHCR ottu resettlement or babote Malaysiar UNHCR ottu zennúa notun website launch goijjé, ibár mazé ki ki hotá ókkol hoiyé dé, iínoré zainto saidé tákile, foila cúrur mazé UNHCR zennúa notun website launch goijjé, ibár mazé gola foribó. Toi goli baade resettlement hoi dekó de, ibár mazé click goríba. Click gorí baade bicí lamba gorí detail or sáte buzái diyé resettlement or babote. Toi iínoré de asé añí beggúnoré buzár hín goille añár video gónta roi zaibói. Toi zedún main point ókkol asé, iínoré añí buzái diyum. Toi zitará card faiyé aijjó honó interview no fá, endilla fax marer, email ottu email foóñsar, toi honó aijjó UN ottu zuab no fá, toi itarár babote foila cúru gorí de. Ete hoiyé dé resettlement or zennúa consideration asé, ibá honó tuáñr request or zoriya no, UN or mazé application endilla dorhás wagaira foóñsar de, bedecót zaibólla fax foóñsar hoó de añára hín di. Toi iínor zoriya honó tuáñra de asé bedecólla de asé ítara consideration goré de no, bolke UNHCR ottu tuñí zinnín request foóñso bedecót zaibólla, fax wagaira foóñso, iíno kobul no goré resettlement olla bóliyaré. Toi aró nisottu hoó de meherbani gorí tuáñra UNHCR or office or mazé no aiccó, email o no foóñsaiyó, otóba hagos fati yó no foóñsaiyó, ar UNHCR or office or mazé call o no goijjó, bedecór resettlement olla apply goríbolla, request goríbolla bóliyaré. Toi eçé baiththár mazé hoiyé dé, tuñí fax foóñsor hín goríyó hítara hín kobul no goríbo, tuñí dóro se email ottu foóñsor honó ekkán bedecót zaibólla resettlement olla, iíno tará kobul no goré bóle. Toi zennúa tará tuáñre bedecólla mata, ibá honó tuáñr monca mozin tuñí request goró de híanolla bóliyaré dhahá de no, bolke hítarar torfóttu select gorí baade tuñí híanor laikká óiyo no, no sai baade. Toi zodi se tuñí resettlement or uggúa laikká óiye de manúic óite tákile, toi hítara dhahaiyaré tuáñre interview goríbo de, montor tuáñr hagos foóñsonor zoriya, email foóñsonor zoriya, toi tuñí request gorónor zoriya honó tuáñre bedecólla interview goríbolla dhahá de no, bedecót loi zaibólla tarár torfóttu yíanoré faisala goré de no, yíanoré de asé ítara detail or sáte buzái diyé. Etolla bóliyaré tuáñttu UN or mazé fax o foóñsa no foribó, email o foóñsa no foribó, kessú gorá no foribó. Zeéñtte tuñí bedecót zaibar uggúa laikká óiye de manúic ó, hétte hítarar torfóttu dhahaiyaré tuáñre ki goríbo, resettlement or process íba goríbo. Zitará yar age Amerikalla bóli interview fa félaiye, héndilla interview faiba ze 1 mac 1 háftalla bóliyaré zai faitto de, héçe hítara zai no fariyaré aijjó foijjonto Malaysiat táki, oinno oinno decót táki ói. Toi itarár babote ki hoiyé hín hoilé, meherbani gorí húciyar ói táigo, scammer ókkolor torfóttu, zitará tuáñre message diyaré de asé héndilla offer goré, thiañ edún dile tuáñre taratari process gorí foóñsai di faijjum e decót o decót. Toi iínottú basi táigo, UNHCR hoó de híbaye honíkkottú thiañ foicá no loi, UNHCR or ziín service ókkol asé, iín beggún free óibo. Toi etolla bóliyaré ziín aró nisottu hoó de, zennúa suspension goijjé Amerikar hókumotor torfóttu, iín ekzon duizon maincór uore asór óiba fore de no. Zedún fura duniyar mazé manúic Amerikar mazé resettlement goríbolla bóliyaré interview goijjé, process gorér, toi iín beggúnor uore asór íba fore zennúa Amerikattú toi tarore refugee no loibo bóli hoiyaré bondó goijjé. Ibá beggúnor uore asór ibá forer, ekzon duizon maincór uore fore de no. Toi etolla bóliyaré meherbani gorí tuñí de asé honó uggúa maincóre biccác no goijjó, ze niki tuáñre taratari tú taratari héndilla Malaysiattú foóñsai di faribó bóli hoiyaré tuáñre dúka de, toi tuáñr case yíanoré ki gorí fare, taratari tú taratari de asé ki gorí fare, foóñsai di faro de, endilla gorí ar de asé tuáñre ki gore, bula bukka de. Toi iínoré de asé tuñí biccác no goijjó, toi híyan hoóde sóiyi yó no, héen hoiyaré hítara torfóttu hoiyé. Toi nisottú aró hoóde UNHCR de asé tuáñre update ókkol share goríbo, UNHCR or help page or mazé, zeéñtte tuñí endilla information ókkol fa za riya. Mani zeéñtte dóro Americar hókumottú dóro endilla refugee ókkolore abar lobo gorí hiyaré elan gorér héen goilé, toi UNHCR or torfóttu de asé yíanoré tuáñrar loi aró share goríbo, toi tuáñrare abar loi za process íba hondilla gorí goríbo de, hondilla gorí no goríbo de yíanoré. Toi etolla buli aré zitara yar age interview fa felaiyó, Americar lla buli aré wait gorí táki giyói. Toi itarattú hono eçe ar hono dóronor fax wagaira foóñsa no foribó, dorhas foóñsa no foribó, iín kobuló no foribó. Toi tuáñttú otukkún foijjonto wait gora foribó, zetukkún Americar torfóttu refugee ókkol lobo gorí hoiyaré abar elan gorí no de, etukkún tuáñttú wait gora foribó.